Muy buenos días, amados hermanos. ndabaramukije bakundwa bene data nshuti zanjye muri hano namwe mwese mwihuje natwe ku itumatumanako biciye kuri satelite Amazonas na satelite Eutelsat 8 biciye no mu bundi buryo bwo gutumatumanako amakuru. Hari iyi ntasho kumukwiza w'utuma Miguel Bermudez Marine Imana ibandanye iguhezagira cyane. No kuri uyu munsi naho nyene uyu munsi dufite icigwa ububasha bwo guhindura. Dusome mu Bifilipi ikigabane cya 3 umurongo wa 20 kuri 21. Mas nuestra ciudadanía está en los cielos, de donde también esperamos al Salvador, al Señor Jesucristo, el cual transformará el cuerpo de la humillación nuestra we mwami Yesu Kristo azohindura imibiri y'ubufafara bwacu ishushanywa n'umubiri w'ubwiza bwiwe, kuko afite ubushobozi bumubashisha kwigandurira byose. Ububasha bwo guhindura bwavuze 19 z'ukumunani mu 2011 muri San Luis Potosi, Mexique. Murashobora gufata ibyicaro byanyu. Muri ubu butumwa bwiswe ububasha bw'Imana bwo guhindura, nimurabe ngaha aratubwira ku rupapuro rwa 6 muri ubu butumwa hepfo aravuga ati, nararondeye muri kazinduzi insiguro y'ijambo uguhindura. Ejo ni nkaho nari nibagiye isaha aho nategezwa kuba ngaha ndiko ndarondera icyo gisomwa njambona iryo jambo. Iki gisomwa ndagomba kuvuga iki cyanditswe muri kazinduzi bivuga yuko ari ikintu kiba gihinduwe, ikintu gihindurwa, uguhindura, gukora ikindi kintu gitandukanye nuko cyari kiri. Karakteri yacu byose biba byahinduwe. Ndiko ndiyumvira muri iki gitondo kwitangurira ikigabane cya mbere, igihe isi itari ifise uko imeze, yari igaragara umwijima utwikiriye isi, karakaga kibereye aho gusa. Igihe isi yari iri mu iyo mibereho, Mpwemu w'Imana yatambatamba hejuru y'amazi, byose byarahinduwe biva mu kaga rihinduka itongo rya Edeni. Ubwo ni ububasha buhindura bw'Imana. Ushobora gufata ikintu cyari ubusa ugakora ikintu cy'igitangaza kivuye mu icyo kintu. Ububasha buhindura bw'Imana ngaharandika ko Mpwemu aratambatamba ku mahanga agahindura abantu, kandi aratambatamba ku mahanga kuko amazi ashushanya amahanga n'abantu. Aratambatamba ku mahanga agahindura abantu. Nibutse kandi ibindi kubyo yambwiye mu uwo mwanya, igihe Mpwemu w'Imana yatambatamba ku mazi. Murabona, hanyuma yarabitandukanije, no kuvuga Mpwemu w'Imana yarakuwe hejuru y'amazi haca habiki. Nicyo gituma habaho ahantu humye, ukugaduka kw'amazi n'ibibazo by'ukuma n'ibyo bindi bintu byose. Murabona, ni kubera ko Mpwemu w'Imana yahavuye. Murabona, uko niko bimeze no mu kiremwa muntu. Adafise Mpwemu w'Imana, umuntu rero aba yumye agadutse, ntaba afise ayo mazi atemba. Nuko rero umuntu yisanga ari mu bugaragwa yumye agadutse, araheza ni nkaho aragaduka, mbega ni nk'ibi hakaba nk'iminkanyari canke nk'amaga, kuko ntaba afise Mpwemu w'Imana. Uko niko bimeze no ku mahanga, ku moko, no ku muntu ku giti ciwe nawe. Murabe mu butumwa uguhinduka ukuri kw'ijambo.
bavuzwe 31 z'ukwa mbere mu 2013 aravuga ati kugira ngo hahinduke ukuri ijambo ryasezeraniwe umuntu ategerezwa kubanza kwizera ibyo byasezeranywe. Mu bundi buryo harashyitswa iby'Imana yasezeranye, ariko umuntu ntanabica n'ikanda ko Imana yamaze gushyitsa ibyo yasezeraniye ihanga ryayo. Rero turabona ko kugira ngo iryo jambo ryasezeranywe rishyitswe, Aburahamu yategerezwa guhinduka umuyabaga na Sara nawe nyine, kugira ngo bashobore kuba mu gihe cy'ubuzima, aricyo gihe aho umugore ashobora gusama inda akabyara abana. Ubutumwa bwiswe mu munsi mukuru w'inzamba ku rupapuro 17 ngaha haratubwira hati, Aburahamu yaravuze ati, Sara araho mu ihema inyuma yawe. Ni ukuvuga uko niko yabwiye Elohimu, nawe aravuga ati jewe. Iyo ni insigarira zina yo kwivuga, nzokugendera mu gihe cy'ubuzima. Mu minsi 28 ikurikira hari ikintu kizoba kuri Sara. Icyo ni igihe aho abagore bajya mu bihe mwe n'ibyo, iminsi 28 aracapura ibihe rikomeza imfuruka n'ibihe by'ishengero. Sara mu ihema yaciye amwenyura wenyine ubwo waribwira mu mutima ati, mbega ibyo byoshoboka gute ko ndi umutamakazi ntushobora kongera kwifuza umwami wanjye nawe nyine arashaje. Aburahamu marayika cyangwa uwo muntu aravuga ati, ni kubera iki Sara yaciye yivugana ibyo mu mutima wiwe aha mu ihema inyuma yiwe? Ni kubera iki we avuze ko ibyo bintu bitoshoboka? Murabona, umuntu w'umubiri w'inyama ari nk'umuvugishwa, ariko nta nkeka yari Elohimu, ariko aragenzura ibyiyumviro byari biri mu mutima wa Sara ari inyuma yiwe. Yesu nawe yaravuze ati, nk'uko byagenze mu minsi ya Loti, niko bizoba no mu kuza ku muhero w'isi, igihe umwana w'umuntu atari umwana w'Imana, igihe umwana w'umuntu azokwigaragaza. Imbere ngaha hari ibyo yanditse ahavuga hati, nzokugendera nk'uko bishingiye ku gihe cy'ubuzima. Mu minsi ikurikira 28 hari ikintu kizoba, utuburungu tubiri, uguhindurwa. Ikintu cyari kigiye kuzoba mu minsi 28 ikurikira. Kugira ngo babyare umwana w'isezerano we yategezwa gusubizwa mu buyabaga Sara nawe Aburahamu. Nzokugendera bishingiye ku gihe cy'ubuzima. Mu minsi 28 ikurikira hariho ikintu kizoba, uguhindurwa. Byongeye no ngaha mu butumwa kugaragaza ijambo ryayo, aratubwira ati ku rupapuro 26 aravuga ati, murabona ko neza imbere y'uko ibyo biba habaye ugushika k'uwo mwana. Yari yagumye ngaho ariko aravugana na Aburahamu, umugongo wiwe wari uhindukiriye ku ihema, ariko yaravuze ati, Aburahamu. Umunsi umwe imbere yaho yari arakitwa Aburahamu. Rero yaravuze ati, Aburahamu, mbega umugore wawe Sara arihe? Ntiyavuze ngo Sarayi, ahubwo yavuze Sara umwamikazi. Umukenyezi wawe Sara arihe? Arishura ati, arahe mu ihema inyuma yawe, mu rusago inyuma yawe. Inyuma y'urusago arandika ko ngo ihema. Aravuga ati, nzokongera kukugendera. Murabona, nshingiye ku isezerano ryanjye naguhaye. Mu yandi majambo, mu gihe cy'ubuzima Sara azokongera guca mu bihe byiwe bisanzwe by'ubuzima, ni ukuvuga kujya mu kwezi. Rero mwibuke ko we Sara uwo yari Elohimu, uwo yari karavuga yari Elohimu. Arabandanya havuga hati, imbere y'aha gato kandi kugira ngo Imana ishyitse iryo jambo yari yarahaye Aburahamu, yategerejwe gusubiza mu bukumi Sara, na Aburahamu amusubiza mu busore. Hanyuma murabona Abimeleki
umwami w'i Gerari hanyuma yarakunze Sara ari we yari afite imyaka 89. mbega ni gute umwami yokunda umutamakazi? nuko Imana yari yamusubije mu bukumi kugira ngo Aburahamu ashobore kuvyara umwana Imana yamusezeraniye amumuvyareko. ntikwari kubyara abana ba Abimeleki umwami w'i Gerari, ahubwo kwari kugira ngo azovyara umwana Imana yasezeraniye Aburahamu. mu butumwa umunsi mukuru w'inzamba aha ku rupapuro rwa 48 haratubwira hati urupapuro 48 umunsi mukuru w'inzamba 48 ujya kuri 49 murabe haravuga hati ikimenyetso cya mbere y'Aburahamu, kandi twe turi urubyaro nyakuri rwa Aburahamu umugeni. ikimenyetso cya nyuma Aburahamu yigeze kubona imbere y'uko hazi umwana yasezeranye, imbere y'uko hazi umwana yasezeranye cyabaye ikihe? Aburahamu yabonye Imana mu buryo bw'ikiremwa muntu ishoboye kugenzura ibyiyumviro by'umuntu. umuntu atari abantu 12, umuntu ntacyo bitwaye uko bo bari gushobora kuvyita kose, ntacyo bitwaye uko bari gushobora kwigana kose. bo bari bafise umwe arandika ko ngo Elohimu, kandi yariko aragenzura ibyiyumviro byari biri ngaho imbere mu rusago. iki kandi ikintu gikurikira cyakiye kiba, Aburahamu na Sara basubiye kuba umusore n'inkumi. ibyo turabizi. aracapura ibuye rikomeza imfuruka arandika ngo Aburahamu na Sara basubijwe mu buyabaga mu buto. rero ndazi ko ibyo mu buryo kanaka mwebwe bituma mutwagwa gatoya, ariko mwibuke gusa kugira ngo mwebwe ntimukekeranye ko mubyumva. Bibiliya ntisomwa mwene uko, no gusoma ibiri hagati y'imirongo, kandi murabona kugira ngo ishusho igaragare neza harandikaho ngo guhindurwa. yongera arandika ko gusoma hagati y'imirongo. rero arabananya avuga hano ati ni nk'ishengero ry'umwami Yesu Kristo ryashushanijwe byongeye ryagereranyirijwe muri Sara, nk'uko byongeye Sara ashushanya ihanga ry'Abaheburayo. mu bibazo n'inyishu 33:8-64 murabe baramubajije ikibazo hano urupapuro rwa 57. ni murabe baramubaza bati turakwinginze sigura ibanga ryo kwimugwa k'umugeni. no guhindurwa gusa. murabona imibiri yacu ubu, twavuga ngo umubiri wacu, murazi icyo ndiko nganisha ko mvuze ivyo, sindiko ngerageza kurogota, singomba kuvuga ngo imibiri yacu nange ngo mvugire ishengero, ndiko mvuga buri wizera. Aburahamu we yariko ararondera umwana w'isezerano yari yarasezeraniwe. ibyo nibyo yariko aracishura. ishengero naryo ririko rirarondera umwana w'isezerano, umugeni. ibyo nivyo umugeni ariko ararondeza umwana w'isezerano, umugeni ariko arashakashakisha umwana w'isezerano. imibiri yabo yategerejwe guhindurwa imbere y'uko Sara na Aburahamu umwana w'isezerano ashobora kubashikako. mbega ibyo nivyo we Sara yari umutamakazi ku buryo atoronka umwana. mu nda yiwe nta mitsi yari ikihari ngo ashobore kumwonsa. inda yiwe yari yarumye, igitereko kiwe nticyari kikibyara, umutima wiwe wari ushaje ku buryo utokwemera gutera ibise. none habaye iki? Imana yarabahinduye ibasubiza mu buyabaga, kandi yo yakoze ikintu nk'icyo nyene kuri Aburahamu, kuko yari yavuze ko umubiri wiwe ari nk'aho wamaze gupfa. rero yategereje guhindura umubiri wabo kugira ngo gutyo bashobore kwakira umwana w'isezerano. kandi natwe ntitwoshobora kwakira umwana w'isezerano uwo twasezeraniwe uyu munsi turi muri iyi mibiri nyene turiko turaba mu iyi mibiri y'icyaha. conscience iragenzura umubiri ikoresheje ukumva, ukumoterwa no gusosegwa. twese rero
ni nk'aho tugenda twisanga dusigaye tugenda twunamye, turiyumvira tugakora n'ibindi, ariko umubiri mushasha wo uva muri kuvuka ubugira kabiri. Arandikaho ngo teofaniya ya kimarayika. Iyi konsiyansi ya mbere izorengana, ni ikintu cy'imbere mu muntu kizima. Murabitahura mwese? Nimuvuge muti amen. Arandika nga, aracapura inyenyeri ya Dawidi akandikako ngo mu kuvuka ubugira kabiri hakomoka umubiri wa teofaniya. Si uyu wo hanze, ukubona gusosegwa, kumotegwa, kumva. Oya, uyu mubiri urapfa kandi uzopfa nyene, ahubwo ni igice cy'imbere muri wewe, ngaha imbere no kuvuga mu bugingo. Uwo niwe muntu adashobora gupfa, murabona? Kandi uwo niwo muntu atangurana n'ubuzima bushasha muko kuvuka ubugira kabiri, hakubakika uwundi muntu afise ishusho y'uyu muntu we waruri, bikomotse kuri ubwo buzima. Muriko murabyumva? Rero ni nk'aho uwo mubiri usanzwe uri ngaha imbere muri wewe. Ni iki? Ijambo ryasezeranywe imbere y'ukuremwa kw'isi, kandi aho niho aho rero ibintu biri negatifu bizoshushanya ibintu biri positifu ijambo, kandi nicyo kintu nyene. Aha uyu murongo urimo no mu gitabo cy'imirongo, rero agira some cyangwa agira avuge. Igitabo cy'imirongo, urupapuro rya 38, para tenerlo allí, kugira ngo tube tuafise ngaha. Párrafo 12:35 esta porción niko akagace que voy a leer ahora. Ngira nsome mu uyu mwanya. Y es la misma cosa, o la traslación de la novia. Nico kimwe no kwimugwa k'umugeni kizoba ari kintu nk'icyo nyene. Ijambo riri imbere muri wewe, el cuerpo se materializará, umubiri uzohinduka ukuri ukomotse kuri iryo jambo. Y la misma cosa kandi que le ikintu hizo nk'icyo a nyene Sara. nicyo yakoze kuri Sara. Arriba él escribe aquí en el Arandika ko folleto, ngaha mu gatabo, el nuevo umubiri mushasha, el cuerpo de creyentes, umubiri de cada w'abizera, persona. umubiri wa buri muntu. El cuerpo se materializa Umubiri uhinduka alrededor de la ukuri palabra. ukomotse ku ijambo. Y ahí en el extracto, Ngaha en mu la murongo kuri 12:35 encima, 12:35 hejuru escribe en arandika la ko palabra, mu ijambo el cuerpo materializará umubiri uzohinduka ukuri ariho ukomotse, transformación y uguhindurwa rapto. kuzamugwa. En la palabra el Mu cuerpo ijambo materializará umubiri niho transformación uzokomoka y rapto. uhinduka ukuri, uguhindurwa no Abraham y kuzamugwa. Sara, Aburahamu na Sara nabyo arabyandika ko hano Y abajo hepfo escribe la promesa arandika ko ngo del hijo prometido. isezerano ry'umwana we yasezeranywe Transformó a Sara y Abraham. yahinduye Sara na Y Aburahamu, vino el hijo. haraheza haza uwo mwana. Ahora él nos ha Rero pasado del lugar santo al lugar twebwe santísimo. yaradukuye mu kibanza cyahera tujyana mu kibanza cyahera cyane, Viene el hijo. ariho haza umwana. Sigue diciendo aquí en el Arabananya avuga folleto. hano mwaka Ahora, gatabo ati rero antes cuando ese cuerpo viejo ubwa mbere que igihe ella uwo tenía, mubiri ushaje aquel uwo mugore primer yari cuerpo afise, tuvo que ser umubiri wa mbere transformado wategetswe para así guhindurwa producir un kugira ngo hijo. ashobore kubyara Lo umwana. captan? Murabyumva? Aquel cuerpo no podía uriya ser. mubiri ntiwari gushobora kubikora, Este cuerpo no puede uyu hacerlo. mubiri ntiwoshobora Así que para kubikora. recibir Rero al hijo kugira ngo baronke tendrá que ser umwana, transformado umubiri de la uzotegeza misma manera. guhindurwa mubwo buryo nyene. Y dibuja una piedra angular y las edades. acapura ibuye rikomeze O sea, kandi ibihe tenía que by'ishengero. Ni entrar ukuvuga la iglesia novia ishengero mugeni al ryategezwa tiempo de la kubanza vida, kwinjira mu gihe cy'ubuzima, Porque durante la dispensación kuko de la mu gracia, kiringo cy'ubuntu vean, ella no murabona tenía uwo mushengero mugeni, y no podía ishengero mugeni ntiryari rifise, dar a luz a ntiryari ese hijo, gushobora kubyara uwo tenía mwana, que pasar al tiempo de ryategezwa la vida, kubanza que es gushika mu el gihe lugar cy'ubuzima, aricyo santísimo, gihe cy'ikibanza donde habita cyahera Dios, cyane, aho donde está la Imana vida, iba, ahari en ubuzima este tiempo final. muri iki gihe cya nyuma, Porque ya no está kuko en kugeza el ubu lugar santo ntiyakiri mu bajo la kibanza cyahera dispensación de mu la kiringo gracia. cy'ubuntu. Ahora sigue diciendo aquí, Arabananya avuga hano
ijambo ryasezeranywe niryo ririmo ubwo buzima, kuko aho hari impwemu yera ariko arakoresha iryo jambo kugira ngo arishitse. Nuko rero iryo ni ijambo rizima ry'Imana nzima, ijambo riva mu kanwa k'Imana. Nuko rero ni urubuto rw'inkomoko, ni urubuto rutegerezwa kumera kugira ngo bihinduke ukuri mwabo byavugiwemo ko babisezeraniwe. Mu butumwa bwiswe ngo Kristo n'ibanga ry'Imana rihishuwe, ku rupapuro 75 mu butumwa haratubwira hati, mumenye neza, Lusiferi araza hamwe n'ubugunge agakuraho ubusabane bw'Imana n'abantu, cyo kimwe nk'uko yabikoze muri Edeni biciye mu kugerageza atanga amasezerano akomakomeye y'ububasha bwiwe no kwishyira hejuru. Nk'akarorero, birashoboka ko wewe uba nk'umu archbishopu cyangwa ukabana natwe, naho wowe umupresbiteriyano atwara districte, ni gute woguma mu ibyo bintu? Abo n'abapentekote, abakatolika n'abandi. Ni ikinyoma isezerano ry'uko umuntu aronka ububasha bidahwanye n'isezerano n'ijambo ry'Imana. Wowe uronka ububasha iyo mpwemu yera kuje ko, n'iryari haza ububasha igihe mpwemu yera baje. Atari igihe wowe ubaye umu archbishop cyangwa umudiyakoni icyo ari cyo cyose. Turashobora kubona ariko ko Lusiferi bundi bushasha ari mu kazi kiwe, arandika ngo Lusiferi iburyo, arandika k'ibubamfu, wararonka ububasha. Umuntu aronka ububasha gute? Iyo mpwemu yera muje ko. Arabana nyavuga hano mu butumwa ndiko ndasomamo, murabona Revera William Branham ariko aratubwira kuri Aburahamu, aravuga avuga no kwizamurwa, aravuga ku rupapuro rw'138 aribwo we yariko arasoma ko ahabanza haravuga hati, umurongo wa 12:35 mu gitabo cy'imirongo, kunyagurwa k'umugeni kizoba ari ikintu nk'icyo nyene, ijambo riri muri wewe, umubiri uzohinduka ukomotse kuri iryo jambo. Icyo kintu nyene nicyo Imana yakoze kuri Sara. Murabona, nk'ibyo nyine Imana yakoze kuri Sara na Aburahamu, ni ijambo Imana yari yarabahaye, ijambo ryasezeranye ry'umwana Imana yari guha Aburahamu biciye kuri Sara. Muri iryo jambo ryasezeranye niho hahindukiye ukuri, ukugaragara k'umwana w'isezerano, kandi harashikijwe iby'Imana yari yarabasezeraniye. Kwabaye ukuvuka kwa Isaka, uguhinduka ukuri kw'ijambo ryasezeraniwe Aburahamu, kuko ryari ijambo ry'Imana, ari ryo ijambo rirema. Kandi ishengero umugeni ry'Umwami Yesu Kristo rizogira ijambo ryasezeraniwe muri iki gihe cya nyuma. Bikomotse kuri iryo jambo hahizohinduka ukuri isezerano ryose Imana yahaye ishengero ryayo mugeni yo muri iki gihe cya nyuma. Ku rupapuro 143 mu gitabo cy'imirongo, umurongo 12:80 haratubwira hati, ariko haleluya, hazoza igihe aho hatazokongera kuba iby'igitsina, ahubwo Imana izohamagara abana bayo bavuye mu mukungugu wo ku isi ku yindi nshuro, nk'uko byagenze mu nkomoko, atari biciye mu mugore kanaka, ahubwo biciye mu kubumba ibumba n'umucyo wo muri cosmos na peteroli. Yo izorema bundi bushasha nk'uko yabikoze kuri Adamu ku nshuro ya mbere. Rero ubu biciye mu ijambo rirema, uko niko hazoba izuka, niko hazoba ni guhindurwa nako. Murabona, dusubira muri Edeni. Ngaha harandika ko Adamu na Eva izuka be no guhindurwa, utuburungu tubiri, irema biba biciye mu ijambo rivuzwe.
arabandanya avuga ngaha mu butumwa nuko rero ijambo ryasezeraniwe iki gihe rizohinduka ukuri mu gushyitswa kw'ibyasezeranywe. nuko rero ijambo ryasezeranywe rizokwambara umubiri muri iki gihe cya nyuma, kandi rizoza riri mu mubiri w'umuntu ijambo kugira ngo rishyitse ibyasezeraniwe ishengero umugeni rya Kristo byose byo muri iki gihe cya nyuma. nicyo gituma ari ingirakamaro cyane kwakira ijambo ritavanze, kuko kuri iryo jambo niho hazokomoka ukuri, hazohindukira ukuri by'Imana yasezeranye mu gitabo cy'ibihe by'ishengero gisubiwemo murabe ku rupapuro 61, ariko urupapuro rwa 59 cyane 62 ndakosoye mu yindi version. ngaha ni kuri 61 haravuga hati nutinye Yohana, ntimutinye mwebwe mukuku muto, icyo ndi cyose muri ba samuragwa baco. arandikaho ngo umwana w'umuntu, umwana wa Aburahamu hejuru yaha. ububasha bwanjye bwose ni ubwanyu, ugushobora byose kwanjye ni ukwanyu, mugende hagati muri mwebwe. sirajye kugira ngo nzane ugutinya no kunanirwa, ahubwo ngo nzane urukundo, inkomezi n'ububasha. ububasha bwose narabuhawe kandi burahari ku bwanyu. rero murabona igituma ibyavuzwe byose bitegerezwa kugumizwa nk'uko byavuzwe, ntihataangirwe iyindi sigura ikintu na kimwe. vuga ijambo nanjye nzobikora. iryo ni isezerano ryanjye namba ritazoreka gushitswa. arandika ububamfu amajya hejuru ngo muvuge ijambo. rero ijambo kugira ngo rivugwe ritegerezwa kuba rishingiye ku kintu kanaka, ritegerezwa kuba rifise urufatiro, umushinge. nk'uko habaye urufatiro mu kiringo cy'ubuntu, urufatiro rwabaye ni ngo umwami yarinde mu kuza kwe kwa mbere. rero arandika ngaha hepfo ngo mu gihe gihoraho, isezerano rihoraho. nimuraba haje bimwe yari karabaza Miguel, mwene data Miguel, ni isezerano rihoraho. mwibuke ko hari amasezerano 8. isezerano rya Adamu guhera hariya, hari inyigisho aho ibyo byavuzwe kwayo masezerano. amasezerano 3 ya nyuma, isezerano ry'ibyagezwe, isezerano rishasha hariya mu buntu, ariko hariho irindi isezerano, ariryo sezerano ry'ikiringo cy'ubwami. nimurabe rero isezerano mu byahishuriwe Yohana ikigabane cya 19, ku kibero cyiwe no ku mpuzu ziwe handitswe ko izina, kandi hari ikibanza aho yanditse ngo isezerano. murondere mu gitabo cy'imatanijwe niho biri. rero nimba isezerano, nimba ari isezerano birafitaniye isano n'izina, nuko rero nimurondera ako gace, kuko nimba ibyahishuriwe hano 19 aza afite iryo sezerano ku kibero, icyo afite ku kibero bikaba ari izina. aho niho riheza rikaba ibuye ry'igitsitaza kuri bamwe rigwisha, nk'uko ryabaye ibuye rigwisha mu kuza kwe kwa mbere. reka turabaho biri. ibyo biri mu gitabo cy'ibimatanijwe, umenga kitegerezwa kuba ari iki gitukura. reka turabe nimba ari hamwe muri aho hari aho yandika ko hejuru amajana 269. nimurabe ngibi hano
tumeze nk'abagiye kure gato y'icigwa ariko reka ibi tubirabe ngaha kugira ngo tubisige biroyemo. Aravuga ati ejo tuzobona ubugingo buri munsi y'igicaniro, muzoshobora kubona nimba biri uko cyangwa atari ko biri. We ariko arabegeranya bakura mu mfuruka zine z'ijuru, kandi azagendera ku ifarasi yera nk'urubura. Ni ukuza kwa kabiri. Yongeye afise izina, ariko si urupfu, ahubwo iryo zina ni ijambo ry'Imana, ubugingo. Amen. Arifise ryanditswe ku kibero ciwe, ahaca bica ko umuzinga akandika ko ngo isezerano. Aho hari isezerano, iyi ni isezerano rishasha, iyo ni umutemere wo guhongerera ko mushasha, jambo w'Imana. Kandi jambo ni irivuga ni jambo, nibwo buryo bumwe bwo kuronka ubuzima. Ni igihe cy'ubuzima, ni igihe cy'ikiringo cy'ubwami, kuko Imana niryo soko rimwe ry'ubugingo buhoraho. Aho hatahugwa rya jambo ry'ikigiriki izowe. Reka dukomeze hano. Avuga ati iri ni isezerano ryanje ritazokwigira linanigwa. Nimurabe hano arandika ko mu kibanza kimwe hano ububasha bwose, aho ni mu gitabo cy'ibihe by'ishengero muri bimwe mu byo yanditse, ububasha bwose ndabuhabwa kandi burahari ku bwanyu. Hagati y'utuzitiza arandika mu gihe kigira 8, vuga ijambo nanje nzobikora. Iri ni isezerano ryanje namba ritazonanigwa. Sigue diciendo aquí. Arabandanya avuga hano. Hay un lugar también, vamos a ver aquí. Hari kibanza vyongeye, reka turabe hano. En otro escrito. Mu bindi yanditse imbere yuko tubandanya. Miren, él escribió. Ni murabe yaranditse. Donde dijo el poder de la transformación. Aho yavuze ati ububasha bwo guhindura está en la palabra prometida. Buri mu ijambo ryasezeranywe por el Espíritu Santo. Bikozwe na Mpwemu Yera. ¿Dónde está el poder de transformación? Ni hari ububasha bwo guhindura en la palabra prometida, o sea, ijambo ryasezeranywe. Nukuvuga mu mwana w'isezerano, mu mwana jambo. Alrededor ella viene la transformación. Kuri iryo jambo niho hakomoka guhindurwa. Ububasha bwo guhindurwa buri mu ijambo ryasezeranywe rikozwe na Mpwemu Yera. Alrededor ella viene la transformación. Kuri iryo niho hakomoka guhindurwa. Ahora sigue diciendo. Arabandanya avuga. Y si se le añade o se le quita. Kandi habaye kongera ko cyangwa gukura ko iryo jambo rigwizwa n'ubusa ku muntu. Umuntu rero ntashobora kuronka iby'Imana yasezeranye. Abaye yarongeye ko cyangwa yarakuye ku ijambo arya ku bubasha. Nk'uko bajyatse ububasha abafarisayo n'abasadukayo, ari bo bongeye ko bakura ko bakoresheje imigenzo bongeye mu ijambo, kuko bo bari bafite ijambo hariya. Ariko murabona, ntibemeye uburyo Imana yari yironkeye yatanze kugira ngo Imana iheze ikora ugushyitswa ko kuza kwa Mesiya. Bari bafite ijambo byose, ariko kubera ko barisiguye uko bigombeye, ntibitegaza kugenda uko. Nuko rero igihe hashi kugushyitswa kw'iryo jambo ryabaciye hejuru ntibaryakiriye. Bivuga yuko ko ariko babikoze mu kuza kwe kwa mbere, kandi mwenda yatabiri yamara avuga ati yarandika ko abanyamahanga nabo bazokora nk'icyo kintu nyene. Arabaranya ati hanyuma haje ijambo ryasezeranywe risikizwe hagati muri bo, barajyanse. Ariko kwabaye kuza kwa mbere kwa Kristo, baranse kuza kwa mbere kwa Kristo, kuko bo ijambo ryasezeranywe bari baryongeye ko baranarikurako. Bari bararyongeye ko izi nsiguro zabo ku giti cyabo barya ku bubasha kuri bo, bajya ku bubasha kuri bo. Rero turashobora kubona igituma ari ingirakamaro cyane ko ijambo riguma ritavanze, kugira ngo ryame ibyatumye Imana irirungi tweze turonke inyungu z'ibyo Imana yadusezeraniye. Nuko wahinduka kuri iryo jambo ryasezeranye, turibone twakire inyungu zo guhinduka kuri kw'ijambo ryo muri iki gihe cyacu. Rero aha turafite isezerano ko ku ijambo ariho bizokomoka ko umugeni ahindurwa akazamurwa, ajyanwe na Kristo mu kuzamurwa kw'abatoranijwe. Nuko rero ishengero umugeni rizoba rifite ijambo ryasezeranywe muri iki gihe cya nyuma, ririko rirahinduka ukuri, ririko rirashitswa. Ni muri urupapuro 34 mu gitabo cy'imirongo, umurongo 286. Aho haratubwira hati
Cuando él está tomando su escuela, su entrenamiento, igihe we yari mu ishuri akoreshwa imyimenyerezo ntiyari gushobora kuba afise ububasha bwose ngo abukoreshe. Byari bwashoboke kugeza n'ubwo abakiri umwana, ariko ntabarashirwa mu kibanza. Imana yaramushizemo umwambaro wo kudapfa, byerekana ko yo yamwemeye. Icyo nicyo kintu Imana izokora ku bana bayo ngaha ku isi umunsi umwe. Izobahamagara ku ruhande, ishengero mumwubahe gusa, mwishimikiza ijambo muryizere. Yo izoshira imbere mu ishengero imbere y'ukuza kwa Yesu Kristo. Izoshira imbere mu ishengero ububasha bwose Kristo yari afise muri we. Buzoba buri mu ishengero. Imana yifuza ko igikorwa cyayo gikorwa, yagitumye umwana wayo. Umwana yifuza ko igikorwa gikorwa, yagitumye ishengero. Kuri uwo munsi muzomenya ko ndi muri data, data ari muri jewe, nanjye muri wewe, nawe muri jewe. Kuri uwo munsi, kuko bwa bubasha nyene bwo muhoraho Imana, bwa bubasha nyene bwaruhukira muri Yesu Kristo, buruhukiye mu bana bashyizwe mu mubiri wa Kristo. Ugushirwa mu kibanza k'umwana, yamujyanye mu kibanza kanaka, irakora ibirori imbere y'abamarayika, imushyira mu kibanza icyo ari cyo umubiri wa Kristo. Nuko rero uwo muntu aba afise ububasha, ubutware. Reka ndababwira ibi, mushoboye kumfata nk'umuntu w'umufana muri iri joro ukabandanya, ikintu nk'icyo nyene kizokoreka. Hazobaho ububasha buzokwinjira mu ishengero. Rero buza muri mpemu yera ku buryo aho buzosiga abantu ku buryo bo bazovuga ijambo, nuko ibintu bizoba biremwe nk'uko nyene, kuko n'ububasha burema nk'uko twabivuze muri iki gitondo. Murabona, ni Imana, n'ububasha buhindura, atari ububasha budahindura bwonona, aribwo ari ubwa sekibi. Rero abumvirije ubutumwa bwo mu gitondo kugeza ubu murazi ibyo ndiko ndavuga. Abatumvirije bameze nk'abazimiye kuko ntibumvirije ako gace ko mu gitondo. Ntiturigera tubona ububasha. Ubwo rero buza ku ishengero ubu. Ndabizi ko ari ukuri. Barira umusozi ukishinguka, ntubikekeranye mu mutima wawe, ariko wizere ibyo uvuze bizoba. Urashobora kuronka ibyo uvuze. Ugushirwa mu kibanza kw'ishengero, mu kibanza cyaryo. Ku kibanza aracapura ibuye rikomeza imfuruka ibubamfu, n'agakwego kagana mu ibuye rikomeza imfuruka, ibihe by'ishengero hepfo, ariko agakwego kagana mu ibuye rikomeza imfuruka. Aho umwuzuro w'ububasha bwa mpemu yera winjira imbere mu ishengero. Nuko rero iminwa y'abanegura izoziba, izo kugagwa, kizoba ari igihe kigufi. Yesu yaraje ubwo nyene avuye ku musozi, acatera agenda atumbereye i Karuvariyo. Nimwitegereze, ntibizomara igihe kirekire, ariko ubwo bubasha buzoba hano. Hejuru arandika ko uzoba ari igihe kigufi, igihe c'inyongera. Ngaha hejuru arandika ko ku majana 208 kuragwa mu mwuzuro. Vuga ibintu bizoremwa. Hejuru arandika ngo umwambaro wo kudapfa. Rero murabona, no ngaha byongeye muri ibi yanditse, murabe. Avuga ngo igihe ishengero ry'umwami Yesu Kristo nk'umugwi, aha ni mu nyigisho za Bibiliya, nk'umuntu ku giti ciwe, igihe bazokora ibintu byose tubwirwa, tuzobona ububasha bw'Imana bugaragaye nk'uko byamazwe kuboneka muri kahise. Arandikaho ngo mwiyerekwa ry'ihema. Ikibanza cyahavuga ati mpa ishengero, kuko murabona ko iri shengero ritegerezwa kuba riri ku rutonde, urupapuro rwa 6 49.
mwene data mpa ishengero ryuzuyemo mpwemu yera. Ni ukuvuga mpwemu yera ategerezwa kuba hari mu mwuzuro mw'iryo shengero, aricyo gituma ategerezwa kuba afite abana b'Imana mw'iryo shengero bafite mpwemu yera mu mwuzuro. Imana mu mwaka umwe izokora ibintu abanyateolojiya bagumye bita ku rutare ngo babikore mu myaka 2000 yose. Mwebwe murindire kugeza ugusigwa kuje mu ishengero mu by'ukuri mu nzu. Baba bafite ukwizera mu masigarira makeya, nyuma yaho urugo rw'abanyamahanga rubagugawe. Imana izosiga ishengero rero. Ibuye rikomeza imfuruka iburyo arandika ko ngo urugi uwanduye aheza arushirize kwandura, ugororotse arushirize kugororoka, uwejejwe arushirize kwezwa. Imana izosiga ishengero risiga ububasha bw'Imana, ibintu bizoheza bibe. Si mw'icyo gihe gusa, ahubwo irikira bikorana n'ubu. Arandika ko ngo amasigarira makeya amaja hejuru. Aratsa ku ibuye rikomeza imfuruka n'ibihe by'ishengero n'amarembo hepfo mu bihe by'ishengero n'urugi mu ibuye rikomeza imfuruka. Hejuru arandika ko ngo gusigwa inyuma yaho urugi rw'abanyamahanga rubagugaye. Ikindi kibanza hariho havuga ko hatokwinjiye icyaha muri ryo, avuga ibintu nk'ibyo. Byongeye haratubwira ko riba ari ishengero ryuzuye mpwemu yera. Turabe hano aho icyo gice bivuga yuko icyaha kitokwinjira. Haravuga kandi no ku bya Ananiya na Safira. De las primeras páginas, ni ku mpapuro za mbere, en la página 61, papuro 61, párrafo 528, miren, dice, murabe haravuga hati, yo muchas veces he querido entrar, yewe inshuro nyinshi nagiye ndifuza kwinjira mu ishengero, nagumye nyoterwa kuribona, ngafata nk'ahantu ntushobora kwinjira mu muryango w'inyuma w'imbere ahariho hose, nkitegereza hejuru y'abantu nkabona ishengero mu buryo butunganye ryose riri ku rutonde. Rero kugira ngo haboneke ishengero ritunganye riri ku rutonde, byose bitegerezwa kuba biri ku murongo. Byarabaye muri kiriya gihe ku munsi wa Pentekote, ni murabe imbere yaho iminsi 9 bari bagifise ibyumviro bitandukanye. Rero abageze ku iherezo barindiriye, abo baruzujwe mpwemu yera. Ariko habaye igihe cy'iminsi 8 cyo gupimwa, mu 500 hagiye 380. Ni ukuvuga ko igihe nk'icyo nyene, igihe kibara akayungiro. Nuko rero abantu bagenda barabona bati hari ikintu kiriko kiraba, none kubera ko ibi bitaba, kubera ko ibindi bitaba. Ariko ni Imana ibiri kirapima ihanga ryayo, kandi hazogera umwanya aho ihanga riba rihari, ritegezwa ari ryo nyene ritegezwa kuba rihari. Aravuga ati nkaraba hejuru y'abantu nkabona ishengero ritunganye ku rutonde. Icyaha nticyoshobora kugumaho, oya. Ni ukuvuga icyaha no kutizera, ariko aho harimo n'ibindi byose: urwanko, inzigo, ububi, ibyiyumviro, ibyifuzo bibi, ibyo umuntu agamije bitabereye, bitari byiza. Ibyo byose bitegezwa kuba biri hanze, bitegezwa kuba ari ihanga. Aravuga ati mu mwuzuro riri ku rutonde. Icyaha nticyoshobora kuguma ngaho, oya. Impwemu yoga isohora hanze. Gute? Biciye mu ijambo. Murabona, nticyoshobora kongera kuhaguma nka Ananiya na Safira. Mwe ntimwoshobora kubikora, niho kongera kuba icyaha muri uwo mugwi, niho baho kutizera. Arandika ko ngaho Ananiya na Safira. Murabe mw'ubu butumwa, nk'uko inkukuma zinyiganyiza ibyari byazo ku rupapuro rwa 20. Nimurabe ngaha haratubwira
mbere y'uko imana iza igatikiza isodomu na gomora cyangwa igatikirisha isi amazi, yo yararungitse umuhamagaro nyakuri w'imbabazi, kuko buri gihe harabaho imburi imbere y'igihano y'urubanza. nimurabe ingene Enoki yaje akigisha agwanya icyaha, kandi Imana yararungitse byongeye mu marayika irungika umuvugishwa wayo Nowa. Abantu none bakoze iki? Bo barajya baranywa barubaka, muri ibyo vino, abagore, indirimbo. Bo baranse ubutumwa bwa Enoki n'ubwa Nowa. Ubutumwa bwa Enoki n'ubwa Nowa bwari ubuntu, imbabazi no kwidegembya, ariko ubutumwa bwaranswe, bo baracumuye neza nk'uko abantu babikora uyu munsi. Isi yo kuri uwo munsi bari bafise abagabo bo mu mashure n'iterambere ryo mu bushakashatsi rikomeye, bo bizigiye ubumenyi bwabo hakwizigira ijambo ry'Imana cyangwa hakwizigira abavugishwa b'Imana. Imana yaranswe biciye muri abo, nuko rero Imana nayo yarabanse. Bo bibaza ko banse uwo mugabo, uwo muvugishwa, ariko uwo baba bariko baranka yari Imana. Ariko murabe cyabaye, ahubwo Imana niyo yabanse. Amazi y'urubanza igihe yashika, yafashe abizera ibajyana mu gakiza, batizera nabo barapfa baratikira. Amazi nyene yatikije abatizera, niyo nyene yajyanye Nowa mu gakiza. Uyu munsi ni ubutumwa bw'inkuru nziza buzozimanganya abatizera, bujyana abizera mu bwami bw'icubahiro, buzozamura abana b'Imana imbere y'uko ibihano by'Imana bigaragara. Ishengero rizojyanwa biciye muri ibyo. Amen. Arandika ububamfu bwo kuzamurwa ibyahishura Yohana 4:1. Twebwe turagerageza kujyana ubutumwa bw'ibintu by'indengakamere nk'uko biri mu iyerekwa mu mitima yacu, bitubwira ko igihe cy'iherezo kishyitse, ariko ishengero ryo rigezweho riravyanka, nk'uko ishengero ryahariya kwa Loti ryabikoze. Abantu baranegura bakazomera iby'indengakamere, nk'uko abo mu muryango wa Enoki batwenze barabinegura. Buri gihe harabaho abanegura mu bihe byose, no mu iki gihe ntibyari kuba bitandukanye n'ibyo. Buri gihe bama bariho, kandi bakaba bari na hafi cyane. Ntimwibaze ko ari abo hanze, n'ab'imbere muri twebwe nyene. Naragiye ndabona ko ngaha hariho abavuga butumwa bamwe batazovuga ubutumwa bukuza kwiwe, bo bazorengana icyo kigwa gikomeye, bazoreka kubwumvisha ababakurikira, ariko runganwe ruzi inyuma yabo. Ariko ndizeye n'umutima wanjye wose urunganwe rwa nyuma, kandi Imana izokururuka ivuye mu bwiza kugira ngo ibatize. Ishengero ribatirisha ububasha bwayo, izomanuka ivuye hehe? Mu bwiza. Kandi ibyo biraboneka mu byahishuriwe Yohana ikigabane cya 5 n'ibyahishuwe ikigabane c'10. Aravuga ati kubera iki? Kugira ngo ibatize. Ishengero ribatirisha ububasha bwayo. Arandika ngo 50 n'agakugaga namwibuye rikomeza imfuruka, abicapura inshuro zibiri. Ngaha ku rupapuro rwa 20 hepfo iburyo, ibuye rikomeza imfuruka n'ibihe by'ishengero n'agakugaga namwibuye rikomeza imfuruka. No ku rupapuro rwa 21 naho nyene nk'ibyo nyene, ariko ngaha ibubamfu yandika ko hejuru ngo 50, kuko ni mu mwaka wa yubile. Nimurabe hamwe duharuye duhereye 9 z'ukwa 4 mu 1996 kugeza muri iki gihe, dukuyemwo iminsi 5 n'icya 4 birenga kuri buri mwaka. Aho turaheza tukabona ko kugeza ubu imbere y'Imana hamaze kuzura gushitswa imyaka 120. Rero turi mu gihe cy'inyongera kirengako. Aho ni hari nko mu bihumbi 2024 cyangwa 2000. Reka turabe, ni nk'umwaka urenga ko
ni ukuvuga ko kugeza uwo mwaka twaramaze kuwubamo dushingiye ku kirangamisi cy'Imana, bidashingiye ku kirangamisi cy'Imana, bikaba bishingiye ku kirangamisi cya Gregoire. Dusigaranye amezi atari make ukwa kane k'uwundi mwaka, nuko habe huzuye imyaka 120, kandi cyo n'igitigira ingirakamaro cyane. Rero inyuma yaho ibyo byashikijwe dushingiye ku kirangamisi cy'Imana. Nimurabe muharure mufatiye kuri ya minsi 5 n'icya kane cy'umunsi birenga kuri buri mwaka, no kuvuga icyo gihe twaramaze kukibamwo, kuko uba waramaze kubaho iyo minsi 5 n'icya kane, uraharura ukabiteranya hanyuma ukagabura na 30 ariyo minsi y'ukwezi, hanyuma ukagabura na 12 ariyo ari amezi yo mu mwaka, uraheza ukabona ngo ni imyaka ingahe irimo yiyongera ku gihe twamaze kubamwo. En la página 34 ahí del libro de citas, mu gitabo cy'imirongo, ahí lo que leímos, ngaha ibyo twasomye dice, haravuga hati ku 289 urupapuro nyene twasomye, nimurabe ku 289. Ndazi ikintu kimwe, mu gihe ngitevye mu bukozi bwa mbere, ubwa kabiri ntibuzoza, ntibwaje. Rero mu gihe jewe ngitevye mu bukozi bwa kabiri, ubwa gatatu ntibuzoza. Murabona, ntegerezwa kubanza gutera intambwe ntera nje imbere, ngatera intambwe ntera nje imbere, kandi nkabyizera. Imana yarabivuze. Ngaharandika ko hejuru ngo gukwegwa kwa gatatu bingana ukuvuga, kugira ngo haze utuburungu tubiri, no kubanza kureka ibyahahora. Ku byahahora hejuru arandika ko ngo ukugenzura ibyiyumviro. Arabana nyavuga hano, kandi isezerano ry'Imana ryose ryo muri iki gihe cya nyuma kwishengero rizoba ririko riragaragara. Isezerano ryose rizoza rigaragariye mu mubiri w'umuntu, kandi azoza ariko aratubwira isezerano ryose Imana yaduhaye twebwe muri iki gihe cya nyuma. Rero iryo sezerano riza mu mubiri w'umuntu, murabona riza kubera iki? Ku rupapuro rwa 352 mu gitabo cy'ibimatanijwe ngaha haratubwira, kandi mu gihe cya nyuma, muri iki gihe igihe mpemu yera ariko arihishura mwino minsi ya nyuma, Antikristo nawe nyene ariko agaragara biciye mu mikorere ya politike n'ibindi bintu. Kandi bizoba mu gihe ubwo Antikristo azoza mu mwuzuro wose, n'Imana nawe nyene izoza mu mwuzuro wose kugira ngo iducungure. Imana nyene izoza mu mwuzuro wose, acandika ngo hamwe na Mose na Eliya kuducungura, naho yandika ngo kuduhindura. Bapfa amaja hejuru yandika ngo Imana izoza mu mwuzuro wose muri Mose na Eliya kugira ngo iducungure, kugira ngo iduhindure. Bapfa amaja hejuru, Imana izoza mu mwuzuro wose muri Mose na Eliya kugira ngo iducungure, iduhindure. Abandanya avuga, natwe twisunze amasezerano tuzoba twizeye ibintu byose Imana izobiretikira duhishurira. Mu yandi majambo, bizohinduka ukuri muri twebwe, hariko haba uguhindurwa kw'imibiri yacu hamwe n'izuka ry'abapfuye bizera Kristo. Rabe ubutumwa sogokuruza Aburahamu, papuro wa 6, papuro wa 5 aratubwira ngo, kandi ukwizera uyu munsi, kwizera kuri mu ijambo ry'Imana
bizobazana rero mwebwe kwa rino sezerano nuko rero gusa mwebwe muzoshobora kuronka ububasha kugira ngo muronke ikidodo c'isezerano. Ikidodo ngaho bapuyandika ideshuwe n'ubwi murongo wa 2 na 11 gatatu kugiva ku n'ubukozi bwa Mose na Eliya. Kandi isezerano twarose mu kidodo ni mubatizo wa mpwemu yera. Ivyo ni vyo kuri kuko iyo ni Imana imeze nka mpwemu. Mwebwe mufise ijambo ryayo muri mwebwe nuko ririnjira. Wewe wakiriye ijambo muri wewe mpwemu yera, ico kintu kimwe rudende gishobora gutuma iguri barizima. Nuko rero ufise isezerano ryo kwigarura amarembo yose y'umwasi yogerageza kugutera. Ivyo nivyo kuri Imana yarabisezeranye kandi nuko bimeze. Chapurenyeri ya Dawidi bubamfu iburyo naho yandika ngo amarembo canke inzugi. Ahora sigue diciendo aquí, en esa manifestación plena de Cristo en su iglesia, luego que estemos transformados, será un tiempo de 30-40 días donde el poder de Dios en toda su plenitud estará manifestado y el mundo entero será estremecido. Y luego seremos llevados con Cristo a la cena de las bodas del Cordero al cielo, a la séptima dimensión. En el mensaje, en este folleto Conducta, Orden y Doctrina de la Iglesia, aquí está en folleto, pero este es el libro de preguntas y respuestas en la página 514 y está en el libro de citas, este extracto en la página 32. Párrafo 267. Dice, cuando el pueblo de Dios empieza a reunirse, allí está la unidad, allí está el poder. Y dibuja aquí en el folleto una piedra angular y las edades, y circula la piedra angular. ¿Ve? Y cuando el pueblo de Dios se une completamente, yo creo que entonces la resurrección acontecerá. Dibuja allá a la izquierda una estrella de David. Va a ser un tiempo de rapto cuando el Espíritu Santo empiece a reunirlo. Será una minoría, por supuesto, pero habrá una gran reunión. Aquí en el libro de citas escribe arriba, tiempo del rapto, fe de rapto. El recogimiento es arriba y dibuja una piedra angular. Y a la derecha también ahí dibuja una piedra angular y las edades. Abajito en el mismo párrafo. Ahora sigue diciendo, ahora tenemos que ser la palabra hecha carne, la palabra prometida para nuestro tiempo, hecha carne en nosotros, para que pueda materializarse la transformación de nuestros cuerpos y la resurrección de los muertos en Cristo. Ahora tiene que ser alrededor de esa palabra, de esos truenos. Y él dijo que los truenos estarían emitiendo sus voces en una gran carpa lateral. El que diga que los truenos ya fueron hablados, pues entonces entonces tiene que irse a preparar a otro lugar, porque aquí lo que se está dando es la fe de rapto. Lo que se está dando a conocer es la fe para ser transformado. Pero lo sencillo que es todo, si él dijo que los truenos estarían emitiendo sus voces en una gran carpa catedral, pues entonces hay que estar escuchando como él dijo, conéctense con la carpa hasta el devocional. Así que miren si es importante lo que Dios estaría llevando a cabo en ese lugar. En el mensaje de hoy, que también mencionamos el twaranabivuze ndibaza ko ari kwa gatanu aho yavuze yuko benshi ko batazonatahura ko bariko bomba imituragaro kubwo buryo n'ingene bw'Imana yari yabishize mu mugambi wayo papuro gucenda bavuga n'imituragaro ari izo turagara igatangazwa ku guhishurirwa izo kwemera ko bo bemera bamenye ingane bitegura nuko rero no kumenya iby'imituragaro abantu bazoba bariko bomba imituragaro kumbura ntibanamenye ko ari imituragaro bariko barumva ariko azoba imituragaro imituragaro ni ikigemera ko inkomezi amanuka avuye mu ijuru ijambo
avuga ku ishengero ryiwe ibanga naho riri ituragaro yishura ibanga ry'ikimatari ryacindwe ibanga ryo kuza k'umwami kandi twarabwiwe yuko mu guhwa gatatu hari guhishurwa ku ikimatari yacindwe ariko kuza k'umwami rero abantu kuvuga ngo abantu badafite ijambo ryasezerano ryo mu gihe cyacu rihishuwe ryizewe ngo rishyirwa mu bugingo bw'abantu nuko abantu bashobora kurindira uguhindurwa kw'imibiri yabo mu ijambo rihishuwe ryo mu gihe cyacu haza kandi n'ikintumbi aho haza byose mu ijambo rihishuwe ryo mu gihe cyacu ibyo biri mu gitabo cy'imirongo gukorwa mu 33 umurongo w'amajana 555 aho Revera Branham amavuga kandi reka turabe ko urupapuro rwa 33 kuko ngaho hariho ibintu yahatwandikiye kandi aca bisoma avuga ngo ati igikorwa canje bwizera yuko Imana yampamagaye kugira ntagira kuvuga ikintu cy'umwihariko kuri uyu munsi kuko ibyo nibyo nababwiye yuko bizobona kandi nakubwira abantu bo kwisi igikorwa canje bizera yuko aha kwisi ari guteguriza ijambo rigiye kuza rya Kristo kandi Kristo muri we harimo ikintu kandi arimo n'ibindi bintu byose kuko we ni jambo rero murabe ngaho yanditse ngo mu gitabo cy'imirongo encima del párrafo 555 yanditse ngo igikorwa cya Eliya wa kane no gutegurira inzira ijambo Kristo el milenio viniendo afise ikimpumbi kije la misión del cuarto Elías es precursar la palabra no gutegurira inzira ijambo la palabra Cristo tiene el milenio viniendo Kristo afise ikimpumbi kije y a la derecha ahí dibujó una piedra angular y las edades yacapuye ibiriko z'Afrika n'ibihe by'ishengero. Ahora miren en este mensaje la fe perfecta ukwizera gutunganye nos dice en la página 7 aratubwira ku rupapuro rw'indwi abajo dice hepfo aravuga ngo ahora fe es la sustancia ni y en este capítulo de Hebreos podemos ver lo que es Heburayo turashobora kubona icyo kwizera nivyo bakoze bamwe bari bafite kwizera muravyumva hay mucha gente que tiene fe hoy hari abantu benshi bafite kwizera uyu munsi ariko ejo ntibabe bakigufise hanyuma hirya yejo akaba ari ikindi kintu gitandukanye ariko iyo Imana isize irangi nawe ukashobora kuribona nuko nta na kimwe cotuma wowe unyiganyiga ushobora kubibona acaca akazingi ibo bapfuyandika ngo igihe wewe ushoboye kubibona en el libro de los sellos dijo nkuko yabivuze mu gitabo cy'Imataniro ati namubonye hagaze hariya estaba allí parado dice yarahagaze ngaho niko havuga o sea que él vio lo que nikuvuga yuko yabonye iba a llevarse a cabo ivyari kuzoba ahí estaba en el sexto sello aho hari el hijo del hombre viene con sus ángeles hari ikimatero cya gatandatu kuko mwana w'umuntu azana n'abamareka biwe ariko imbere atarashika ico kibanza wewe uzogenda uca mu bigeragezo aho hepfo yandika ngo utarashika muri ico kibanza uzogenda urageragezwa haciendo pruebas aquí allá ugeragezwa hano hariya ugenda presumir es avanzar sin autoridad no cuando alguien kwihuta no kugenda udafise ububasha iyo umuntu ariko aragerageza aca ahantu hariya nuko atabararonka kwizera nubwo bafise twebwe ico twokwita ukwizera hejuru yandika ngo kwihuta no kugenda udafise uruhusha rero ndashaka ko mutahura ibi ishengero itereza guhaguruka mu bubasha bw'Imana mu rugero rwo hejuru cyane tusa n'abari hagufi cyane tusa n'abari hafi y'iherezo ndizera yuko ishengero ubu rigeze ubwo ryo kwigisha ibintu ryo kwigishwa ibintu byimbitse rigaturirwa kugira ngo havemo ibintu byose byo kutizera nuko tukinjira mu kintu cy'ukuri ateza kuba ari ikintu wewe uzi aho yandika ngo wewe utereza kumenya y escribe también hacia arriba pulir las tablas. Ahora sigue diciendo era bananya avuga
rero mu gushitswa ibyateguriwe inzira na Revera William Branham byarasezeranije yuko haje ikimpumbi n'ibintu byose byasezeranije ingero muri kino gihe ca nyuma mu gushitswa ibyateguriwe inzira na Revera William Branham kandi yateguriye inzira ijambo rigiye kuza Kristo yarasezeranije kuza kwishengera mu kino gihe ca nyuma nk'emu yari yaraje mu ishengero biciye mu ntumwa ya buri gihe we yarigaragaje biciye mu mubiri w'umuntu ubutumwa igihagararo c'umuntu ashitse atunganye murabe mwategerezwa kuba inzira ituma haza ubwo bubasha nivyo leta bwirwa hano muri buno butumwa kurupapuro 22 kwa 22 Página 21, miren, dice... haravuga ngo... Sí, agréguele virtud a su fe. Ubwongeye ko ukwihangana kukwizera kwawe. Rero ibyo ntibisobanuye ko ubaho ubuzima bwiza nk'umugabo n'umugore babanye neza. Ibyo naho bihuriye n'ibyo bintu. Bibiliya iravuga muri Mariko 5:30 kumenya uburanga bware bwamuvuyemo. Ibyo nibyo kuri nimba tizomera nkawe nuko rero tuzakugira uburanga ibubafu yandika ngo uburanga ububasha tuzakubugira kugira ngo tumere nkawe kimwe mu kintu ca mbere mu ndirimbo ya mbere nakunze ni ijya ngo tumere nka Kristo namba wifuza kuba nka Kristo no kuvuga musigwa ko Kristo Mesiya n'umusigwa nico kimwe nuko rero tuzakugira uburanga kandi n'inzira ubwo buranga bushobora kuva kuri jewe bugashika ku bantu kuko uburanga bwavuye kuri we buja ku bantu Ahora ahí ni la persona decía pusieron mis manos encima y fui sana. Abantu baravuze bati yandambitse ko kwibiganza ndakira. Uyu munsi nakoze ibi nabiriya. Utabufise rero ntibizokunda kuko ntaho bwova. Hagize umuntu agerageza gukura uburanga muri twebwe. Nuko rero sheke yogaruka iri kwico dodo kuko ntaho yobusaba hariho sheke yoca yankwa kuko hariho benshi bagenda hageze umuntu wakubona wowe nk'umukristo ejo akakubona witwara ibinyuranye nk'uko nuko rero ngaho nta buranga buba buhari uburanga butuza kuba muri twebwe kandi tumaze kuronka uburanga bwuzuye bw'ukuri turashobora kubwongera ku kwizera kwacu uburanga niyo ntamboko ya kabiri muri iyo nyubako ubwa mbere dutegerezwa kugira ukwizera gusa ntiguhagije Petero yaravuze ngo ukwizera kwanyu mukongera ku kwihangana tuza kugira ukwizera kugira ngo turonke aho dushira ukwihangana rero ngaho ibubafu iburyo yandika ngo inzira yo kugira ngo haze ububasha kandi iyo nzira nka kino gihe ni buri mwana w'umuhungu n'umukobwa w'Imana aho Imana ariko kugaragaza ububasha bwayo mu mwuzuro wose tuza kugira ukwizera kugira ngo bityo turonke aho dushira ukwihangana byoshoboka we ukaba udafise ukwihangana kuko amashengero menshi yo mwino misi ya nyuma yigisha yuko batakwiye kubabugira canke ko mu misi nk'iyi ko byaheze ati ibyo bintu ntibigikenewe gusa hakenewe gusa yuko uja mw'ishengero imisi ya mwene ivyo yaraheze ukwihangana umwe wese arazi icyo shaka kuvuga ukwirinda kandi dutegereza kukugira nambo buranga bwavuye muri kugira ngo mukize wa mugore yaragwaye nuko yarindiriye yuko ubwo buranga nyene buba mw'ishengero giwe kuko yabaye akararo kacu kandi namba yaragize ingeso nziza kugira ngo azahe abantu natwe nyene ashaka yuko tugira ingeso nziza kugira ngo tuzereke tuzishire ku bantu none ingeso nziza ni iki canke uburanga ingeso nziza ni nguvu ububasha hariho benshi batanizera ububasha bw'Imana bavuga yuko bavuga ngo ivyo byari byo muri kahise kandi ico umuntu akwiye gukora ubu no gushira izina ryiwe mu gitabo akabatizwa canke agacucagirwa kw'amazi canke uko byogenza kose ati nivyo bikenewe gusa ariko Petero ngaho yaravuze ngo ukwizera kwanyu mukongera ingeso nziza rero Petero yereka avuga kubijanye n'inyubako y'inzu y'Imana ingoro y'Imana
atunganya inzu nyuma yo kwizera umuntu ateza kugira ingeso nziza wewe ugire ingeso nziza mw'isi yose rero mara ivyo yanditse hano nyuma yanditse ngo inzira el poder pueda pasar iyo ububasha bushobora kuza ko inzira ishobora gutuma ububasha buva muri wewe bugashika ku bandi bantu inzira ishobora gutuma ububasha buva muri wewe bugashika ku bandi bantu imbere gato ku rupapuro rwa 25 yaravuze ngo no estamos edificando una organización. Turiko twubaka idini. Yo no estoy aquí esta mañana para edificar kano gatondo kugira ngo nubaka idini. Cristo no me mandó para edificar una organización. Kubaka idini. Cristo me mandó más bien para edificar individuos kugira ngo nubaka umuntu wese agira igihagararo gihwanye n'icya Kristo Yesu kugira ngo abe nk'umuravyo w'ububasha biciye mu ijambo ryiwe. Umuravyo w'ububasha. Y atrás escribe, nyuma naho yandika ngo sean como un relámpago de poder. Ube nk'umuravyo w'ububasha. Shengero ry'iki gihe mube nk'umuravyo w'ububasha. Ahora más adelantito aquí. Mbere gato hano este mensaje que estamos leyendo. Babona mutumwa turiko turasoma. Aravuga el reverendo William Branham dice que William Branham yavuze yuko ahantu hose hazoba hari ijambo ko ritereza kuba rihishijwe ritereza kuba rinyegejwe rihishijwe mu mubiri w'umuntu kubw'ivyo rero ijambo rizoba rinyegejwe mu mubiri w'umuntu kandi hazoba ari kwarashitswa ibintu byose byasezerejwe ko Imana izokora muri kino gihe ca nyuma ubwo nibwo buryo bw'ingene Imana izoshitsa ibyo yasezeranye jambo riteza kwambara umubiri mwa kino gihe ca nyuma aho rero hazoba hari ugushitswa kw'ivy'Imana yasezeranye aho hazoba hari byategurira inzira na Revera William Branham biriko birashitswa ubutumwa guhishura canke gutwikurura Imana kuyikura ko gitwikirizo waratubwira ku papuro rwa 25 y este es un extracto que está en el libro kandi akanagace k'ubutumwa kari mu gitabo c'imirongo página 124 para que lo tengamos allí. También página 124 del libro de citas. El párrafo 1105. Voy a leer en el folleto. La verdadera palabra de Dios. La verdadera palabra ijambo ry'ukuri ry'Imana Imana yari yararyanditse kandi yari kumwe na Mose yari giteguye kugaragara we yari ijambo kuri bo él fue la palabra viva resucitada ijambo rizima ryazutse rinyegejwe acapura inyenyeri ya Dawidi bubamfu tuvo que cubrirse con yabaye ngombwa yuko yifuka igitwikirizo Mose yabaye ngombwa yuko yifuka mu maso kubera iki kuko we yari iryo jambo amen kugeza iryo jambo rimenyekanishijwe Mose yabaye ngombwa yuko yifuka igitwikirizo amen. Ahora vean en este tiempo igitwikirizo canke kizokugwa ko kugweburayi wowe urabibona ahantu hose hari jambo riba rinyegejwe ritwikiriye acapura ibuye rikuze furuka ibubamfu n'akarongo kerekeza mu irukuze furuka Mose yari afise ijambo rero mwibuke nyuma y'ijambo rimaze kugaragara Mose yaca asubira akaba Mose mu bushasha urabona ariko iryo jambo rikiri muri we kugira ngo ritangwe Mose yari Imana kuko we ntiyarakiri Mose yari afise ijambo ry'umwami mw'ico gihe nta kimwe cyashobora kumukorako ivyo bitarara afite iryo jambo riri muri we nuko rero igihe yabaje abantu bacu baraba ku rundi ruhande bo ntibashobora gutahura we yari yahinduwe yari umuntu atandukanye yari aje afite iryo jambo kandi yari yambaye icitwikirizo mu maso niko Bibiliya yivuga kuko yari afite ijambo kandi yari ijambo kuri bo aho yandika mu gitabo ijambo buri gihe ryama rinyegejwe ibo bapfu yandika ivyahishwe 11 nonga mu gitabo c'imirongo aho hejuru kuno murongo yandika ngo Mose yari ijambo ku bantu igihe c'ishengero hamwe n'ikiringo ico gihe c'ishengero iki gihe c'ishengero hamwe n'ikiringo nta na kimwe cyashobora kumukorako atararangiza igikorwa
Abajo también escribe no hepfo naho nyene yandika ivyandiko 11 gatugeza kuri gatandatu ubona ubukozi bwa Mose na Eliya yandika ngo nta na kimwe cyashobora kumukorako ibyo naho kwiherezo inyenyeri zibiri za Dawidi aho byongeye yandika Joshua 19 del 10 al 21 10 kugeza ku 21. Y en la página 138, párrafo 1237 nos dice: la novia ministra a Cristo la palabra. Hombre no vivirá solamente por pan, sino cada palabra. Ella ministra la palabra del rey, manifestando akarigaragaza akagaragaza ijambo rye ryasezeranijwe mu gihe we aba ari karabamo n'inyenyeri ya Dawidi imbere hejuru yandika ngo umugeni azana ijambo ryasezeranijwe ku mwami bingana ajana ubutumwa bw'isaha yiwe. Ahora miren en este mensaje palabras de saludo a los ministros. Fue el 4 de mayo del 2008 en Quito, Ecuador. Dice: por lo tanto, es el Espíritu Santo operando ese ministerio de Elías nuevamente, y operando el ministerio de Moisés, y operando el ministerio de Jesús. Tan simple como eso. Por lo tanto, en esa tercera etapa es que Él llamará esos 144,000 y también llamará a los escogidos del tiempo final y los colocará en la etapa correspondiente a este tiempo, que es la etapa de la edad de la piedra angular, la edad de oro de la iglesia del Señor Jesucristo. Ahora es la tercera etapa, que Él dice que llamará a los 144,000, pero también dice que llamará a los escogidos de este tiempo final y los colocará en la edad de la piedra angular. Ahora miren el mensaje: 5 identificaciones definitivas de la iglesia del Dios vivo. Ibiranga bitanu ntabanduka by'Imana nzima. Papuro 55 aravuga ngo ¿quién estableció esta iglesia? Ninde yashizeho iri shengero? Jesucristo. Ningún obispo, ningún grupo de hombres, musenyeri mukuru canke umugwi w'abantu canke papa canke ububasha bw'abantu, ariko Yesu Kristo yaravuze kuri ibyo nk'ubwami bwiwe, yandika ngo ishengero ryiwe nk'ubwami bwiwe buzoza mu bubasha. Bamwe mu bari hano 16 muri Matayo, nukuri ndababwira, bamwe mu bari hano ntibazobona urupfu batabonye ubwami bw'Imana buje mu bubasha. Yandika ngo ishengero ryarazwe mu mwuzuro n'ibuye rikuzuka n'akarongo kerekeza mu ibuye rikomeze kuruka. Gusa iminsi mike nyuma y'ibyo yaciye abambwa, mpemu yera caraza. Bamwe mu bari hano ntibazobona urupfu batarabona ubwami bw'Imana. Murabaho yanditse aho hejuru, yanditse ngo Imana iriko iragarura ubwami bwa ishengero ryayo mu buryo bw'impwemu, hanyuma mu buryo bugaragara mu kuragwa mu mwuzuro. Imana iriko iragarura ubwami bwa ishengero ryayo mu buryo bw'impwemu, hanyuma mu buryo bugaragara ni mu kuragwa mu mwuzuro. Rero abandanya avuga: y esa es la etapa donde Él está obrando, así como obró en cada edad, estará obrando en este tiempo final. Y ahí será que nos abrirá las Escrituras, nos enseñará su mensaje correspondiente a este tiempo y nos dará la fe por consiguiente, la revelación para ser transformados y llevados con Cristo a la cena de las bodas del Cordero. La fe para el rapto, la revelación para el rapto, la revelación para ser transformados y raptados, alrededor del séptimo sello, alrededor de la segunda venida de Cristo, así como la fe para la transformación espiritual gira alrededor de la primera venida de Cristo, de esa revelación. En el mensaje Ya ha salido el sol, en la página 39, ahí nos habla de Elías. Dice: ahora noten en Elías después que él, fíjense en Elías, ese gran profeta, hombre en su día. Escúcheme, hermano, en aquel día él había quebrantado esas mujeres con caras pintadas, y permaneció hasta que nadie parecía, permaneció con él. Y él reprendió y devoró y separó allá afuera, y Dios cuidó de él y le ayudó en todo lugar.
bibanza byose mwe murabizi umunsi umwe umusaza yararusha ko ndasaza ati sishobora kuja kure baravuga yuko yiyumvira yuko yarafise nk'imyaka nka 90 ashaje cyane ariko aragenda hariya azunguruka yarihutse ububasha butanga ubuzima mwe murazi yuko yaravye hakurya ya Yorodani Imana aravuga ati ndashobora kubona hakurya rero murabe en el 2030 muri 2030 ahí aho vamos a ver porque aquí hay algo bueno dice avuga y caminando por allá a la redonda agenda ngahazunguruka yarihutse ububasha butanga ubuzima murazi yuko yaravye hakurya ya Yorodani oh Dios casi puedo ver el otro lado ndashobora kubona hakurya ndashobora tan lleno del poder yuzuye ububasha butanga ubuzima hasta que él vio un carro enganchado yabonye imikogote iziritswe hariya imikogote y'umuriro iziritswe ku biti we gusa yaragiye aca mu rugo ruzi acaja mu rugo atarinze gupfa ububasha butanga ubuzima bwari bwarungitswe bwatumye imikogote imanuka ivuye mu ijuru iramuduza aún recogió su manto y se lo tiró de regreso. Ndetse yarafashe umutamana wiwe awuterera Elisa. Nibyo kuri yandika ngo Eliya kunyakurwa. Ahora vean que fue lo que lo levantó fue el poder vivificador. Ibyamudugije byari n'ububasha butanga ubuzima kandi mu kanya twasomye aho Imana iba a descender con ese poder vivificador. Kumanuka n'ubwo bubasha butanga ubuzima. Ububasha bw'umurabyo kugira ngo ihe ishengero ububasha iri nyakure. Rero murabe hano hay un escrito hariho ibintu yanditse que él nos dejó yadusigiye. Y él escribe la transformación y el rapto uguhindurwa no kunyakurwa está en la palabra hablada de Dios. Biri mu ijambo rivuzwe ry'Imana. El milenio está en la palabra creadora de Dios. Kiri mu ijambo rirema ry'Imana. Todo lo que Dios hace primero lo habla. Ibintu byose Imana ikora irabana ikabivuga yandika ngo bice mu mvugishwa. Hanyuma bigaheza bikagaragara. La transformación y el rapto uguhindurwa no kunyakurwa está en la palabra hablada de Dios. Biri mu ijambo rivuzwe ry'Imana. El milenio está en la palabra creadora de Dios. Kiri mu ijambo rirema ry'Imana. Todo lo que Dios hace primero ibintu byose Imana ikora irabanza ikabivuga. Biciye mu mvugishwa hanyuma bigaheza bikagaragara ububasha bwo guhindurwa. Ese ha sido nuestro tema de este estudio bíblico. Icigwa cacu cizinyigisho za Bibiliya muri kano kanya. Y hemos visto allí twariko turaraba ngaho ko hakenewe kukwizera la transformación. Así como se necesitó la fe nkuko hakenewe kwizera mu kirengo cy'ubuntu kugira ngo ese cuerpo eterno, ese cuerpo teofánico, mubiri uhoraho mubiri wa teofaniya no kuvuga kabiri, ariko uko kwizera ntigukiza indwara z'ubusaza. Ukwizera kumwe rudende kuzokiza mu mwuzu indwara y'ubusaza ni ukwizera ko kunyakurwa, kwizera ko mu kiringo cy'ubwami. Nawe rutereza kuba ufise uko kwizera ko kunyakurwa kugira ngo ukire, ni kuvuga ngo kugira ngo uhindurwe. Bandanye wongera uko kwizera mwami kugira ngo mpindurwe. Duhaguruke nuko ya dejamos ya el tema, duce dusiga hamwe natwe icigwa cy'uyu munsi. Había una cita que se quedó allí, hari umurongo wari wasigaye hariya pendiente que no la leímos, ugabirije ntitwawusomye. La tenía por aquí abierta, nari nahazinguruye hari ngaha la 62 página 62 párrafo 542 umurongo w'amajana 547 546 dice: si una iglesia verdadera fuera ordenada de Dios,
ryagenywe n'Imana ryuzuye mpwemu yera mu by'ukuri, icaha kigaragaye mu ishengero coba ari kindi nka Ananiya na Safira. Iyo bari ubundi nka Ananiya na Safira capura ibiro by'ufuruka n'ibihe by'ishengero, yandika ngo Ananiya na Safira. El poder de transformación. Ububasha bwo guhindurwa. Ahora pedimos a Dios que nos llene turasabye Imana ngo itwuzuze ese Espíritu Santo, uwo mpwemu yera, y que ese poder se manifieste en nosotros. Kandi ubwo bubasha buheze bwigaragaze muri twebwe. Turirimba iyo ndirimbo, uzuza ubugingo bwanje ubwuzuze mpwemu yera. Nuko así sin limitaciones, Señor, atanzitizi mwami, demuestra tu poder, sacude este mundo, ugaragaza ububasha bwawe, nyiganyiza ino si nk'uko yabivuze en ese mensaje. Muri buno butumwa dice que será un corto tiempo, bivuga ko azoba ari igihe kigufi gito. Ariko yaravuze garagaza ububasha bwawe, none azobwerekana gute? Wabwerekana biciye mu ishengero ry'iwe mugeni. Erekana ububasha bwawe, nyiganyiza ino si, urisige riri mu madidane. Uzuza ubugingo bwanje ubwuzuze mpwemu yera. Turirimba iyo ndirimbo. Lléname con tu espíritu en el alma. Nyituza mpwemu yera mu bugingo. Quiero nacer en tu reino. Ndashaka kuvukira mu bwami bwawe muri kino kiringo. Dame de tu poder. Mu bubasha bwawe. Lléname con tu unción. Nyituza ugusigwa. Wewe unyisubiza. Lléname con tu espíritu. Nyituza mpwemu wawe mu bugingo. Te he recibido como mi reclamador. Unyisubiza. Testifico con mi fe. Ndabishingira intahe mu kwizera kwanje, kukwatura. Wewe unyisubiza. Eres mi Señor, uri umwami wanje, eres mi doctor, uri umuganga wanje, uri Yosefu wanje, unyisubiza. Llena mi alma con tu espíritu uzuza ubugingo bwanje mpwemu wawe yera. Llena mi alma uzuza ubugingo bwanje ugusigwa kwawe kwera. Que tu palabra isi ijambo ryawe ryo kwambara umubiri muri jewe. Que tu poder ese ububasha bwawe bwo kwigaragaza muri jewe. Llena mi alma con tu ubugingo bwanje mpwemu wawe yera. Llena mi alma uzuza ubugingo bwanje ugusigwa kwawe kwera. Que tu palabra ese ijambo ryawe ryo kwambara umubiri muri jewe. Que tu poder ububasha bwawe ukigaragaza
muri jewe. Ahora mire, llegó un momento en donde el pueblo ihanga tuvo un contacto con el líder allá en medio del pueblo hebreo. Yahuye n'umurongozi hariya mu bwoko bw'Eheburayo ari we yari Petero. Y kandi había que pasar por allí. Batraza guca ngaho. Ahora rero habían algunos que no estaban listos. Hariho bamwe batari pensaban que eso biyumvira ko era algo normal. Byari ibintu bisanzwe. Sí, Pedro lo conocemos. Ati Petero turamuzi. Él es mi pana. Ahora vean rero murabe lo que pasó allí con Ananías. Ivyabaye hariya kuri Ananiya hanyuma no kuri Safira. ¿Está usted preparado para mbega nawe entrar a la presencia de Dios? Witeguriye kwinjira mu kugaragara kw'Imana y recibir bendiciones, porque eso es lo que deseamos. Kuko ibyo byo recibir bendiciones, kwakira imigisha. Ahora rero miren el libro de citas en la página murama gatabo cy'imirongo ku rupapuro rwa 55. Él dice, baravuga ngo y como su fe sea soltada, nkuko ukwizera kwiwe poder que ustedes pueden tener, kwawe porque ustedes nibwo basha nawe ushobora kuronka, cielos y tierra. Kuko hakene ustedes Imana ba muri wewe namwe murabahungu n'abakobwa b'Imana. Digo una estrella de David a la izquierda. Amén. Amén. Aho niho mwebwe muri. Ariko no kwizera kwawe. Yesu yaravuze ngo uko byizeye aba ariko bikubera. Wewe ushoboye kwizera ibintu byose birashoboka. Icyo twebwe dukeneye uyu munsi si ugusengera dusaba ububasha bwinshi. Urafise ububasha buhagije bwo kugira ngo uremye isi nshasha. Icyo gukeneye no kwizera ko gukoresha ububasha no kuvuga ngo isi nshasha n'umubiri mushasha uhoraho uhawe ubwiza. Icyo gukeneye no kugenzura ubwo buzima ntubeho ubuzima bwanduye. Kugeza ubwo igihe wowe usabye Imana buri kintu cyose wewe urazi. Twebwe turafise ibyizigiro ko Imana ibyo izobikora. Yandika ngo uguhishurirwa ukwizera ko gukoresha ububasha kandi uko niko guhishurirwa ariko araduha ni kwa guhishurirwa uko kwizera ko gukoresha ubwo bubasha. Murabona ngaho yanditse ngo mu gice kimwe hano ati igitigiri cy'ububasha bivana n'igitigiri cyo kwizera wowe ufise. Urugero rw'ububasha ruvana n'urugero rwo kwizera wowe ufise. Rero murabe mwabona ubutumwa Imana y'iki gihe kigoramye ku papuro rwa 18 aravuga ngo ese mwoshobora kwizera iby'Imana yatanze ariko mwebwe muticaye ngaho ntabyo mufise kandi we namba wicaye aho ukaba utabyizera ukaba utinya kugendagenda we ntuzigere bukoresha. Ariko namba we wicaye ngaho we uzobukoresha kuko wewe waragenewe gukora ibyo akora. Yandika ngo gukoresha ububasha. Rero murabe na hano urupapuro rw'105 mu gitabo cy'imirongo. Rero todo se va moviendo. Miren aquí en la página. Murabe ngaha ku rupapuro rwa 995 umurongo wa 996. Él dice yo ruego que tú salvarás a cada uno, ngo ukize umwe wese mwami. Pueda venir hacia adelante un avivamiento de los hashobora kuza ikanguro ry'abagororotsi hamwe n'ububasha bukomeye cyane buze mu ishengero mbere gato yuko rigenda. Ntibigoye kusenga tubisaba kuko warabisezeranye kandi turiko turasenga mwami dusaba gukurwa kwa gatatu. Twebwe turazi yuko kuzokora ibintu bikomeye cyane muri twebwe hagati muri twebwe. Yandika ngo ugukwegwa kwa gatatu. Hejuru yandika ngo ububasha bukomeye cyane buzoza ku ishengero n'isezerano. Rero ivyo byari gukorwa yavuze ngo mu gukwegwa kwa gatatu kandi turi mu gukwegwa kwa gatatu. Kubw'ivyo rero ubwo bubasha n'uyu munsi turavuze tuti mwami suko ububasha bwawe watanze itizi mu bantu
ntagire n'umwe azibira atari iri shengero ngaha gusa ahubwo ahantu hose bifatanije natwe bifatanije n'ugukwego kwa gatatu bihuje na kaye Puerto Rico ihema nini Carpa Cathedral sukubasha bwawe mwami kwishengero rya watanzitizi kura buri kintu cyose cozibira cobangamira kugira ngo mugisha wawe wisuka tabo basha buno bubasha bw'Imana bwe mwishengero nkuko wabisezeranye kandi kubera ko ndabivuze no kwijambo ryose nisezerano ryose ryasezeranijwe rivuzwe Imana itegereza kumvira kubaha iryo jambo rivuzwe kandi iyo rivuzwe mu gihe kibereye no mu bantu hariho isi imeze neza iryakira ibyo ntibizonanirwa bizoba niko umwami agize uduze ubugingo bwanje mwe muyera mwami Lléname con tu espíritu. Ngizuza umutima wawe mu bugingo. Ndashaka kuvukira ubwami bwawe muri kino kiringo. Mu bubasha bwawe ngizuza ugusigwa wewe unyisubiza ngutuza mpemu wawe ubugingo narakwakiriye nk'unyisubiza ndabishingira intahe mu kwizera kwanje muri uku kwatura wewe unyisubiza uri umwami wanje uri umuganga wanje uri Yosefu wanje unyisubiza uzuza ubugingo bwanje mpemu wawe yera uzuza ubugingo bwanje ugusigwa kwawe kwera ese ijambo ryawe rwo kwambara umubiri muri jewe ese ububasha bwawe bwo kwigaragaza muri jewe uzuza ubugingo bwanje mpemu wawe yera uzuza ubugingo bwanje gusigwa kwawe kwera ese ijambo ryawe ngo kwambara umubiri muri jewe ese ububasha bwawe bwo kwigaragaza muri jewe ese ububasha bwawe bwo kwigaragaza muri jewe ese ububasha bwawe bwo kwigaragaza muri jewe. Amén. Amen. Dame las fe, Señor. Nyongereza kwizera mwami kugira ngo ububasha bwawe bwigaragaze atanzitizi muri jewe. El poder de transformación. Ububasha bwo guhindurwa. Sabe usted que usted uwo buzi yuko wewe uri kuraronka uyu munsi mwa kino gihe cya nyuma ububasha bwo guhindurwa en el cual esa palabra, ese poder está en usted. Aho iryo jambo ubwo bubasha buri muri wewe y que alrededor de esa palabra
ushingiye kuri iryo jambo se creará ese nuevo cuerpo eterno y glorificado. Hazoremwo n'umubiri uhoraho uhawe ubwiza. Usted tiene el poder creativo. Urafise ububasha burema bwo kurema, de transformar, bwo guhindura, no de deformar. Atari guhindura mu buryo bubi. Nuko rero umunsi ku wundi tubandanye tubaho, kandi igihe cyose wewe uvuze ukoze buri gihe bwamara ububasha buhindura muri wewe. Namba ntukigire uvuga amajambo yo kuhindura mu buryo bumeze nabi, kudeforoma, ahubwo uvuga ijambo ryo guhindura, ntuvuge ijambo ryo guhindanya. Imana ihezagira ishengero mugeni ikoreje ububasha buvuye hejuru, ububasha bw'isumba byose yaramanutse mwa kino gihe kugira ngo isige ububasha mu ishengero ryayo mu mwuzuro wose atanzitizi, ububasha bwo guhindurwa. Reka duhite twakira rero hamwe natwe ubwo twishimira mwe data inshuti Dr. William Soto Santiago.